Sapaatip akunnerani kingullermi Nuup Kangerluani Taseraarsummi immiussavut takusitagut maanna nangeqqilaassavagut. Taakku aggustip qeqqata siuninnguatigut assilisaraagut. Uanilu aallakaatitami naggataata tungaatigut aamma Qooqqunut ingerlassaagut, tassa Nuup Kangerluata ilaanut allamut. Tamaani ukiarpallassimavoq qulisimalluni, naasulli maanna inerittoqalersimasut aamma isiginnaassavagut. Suli nuna qorsooqaaq, kisiannili assut isugutalluni. Aggustip taamaalinerani pinngortitap inerisitai takussagaanni soorunami ajornannginnerpaavoq soorlu paarnat. Aajuku. Inerisitat taamaattut ooqattaassullugit mamarsingalersimapput. Tassalu maani Taseraarsummi paarnarparpassuaqarpoq. Kigutaarnarpassuaqarluni. Kisiannili inerisitat assigiinngitsut imaaliallaannarlugit nerisinnaannginnatsigit immaqa inerisittaanersoq paasisinnaaneq ajorpagut. Taamaakkaluartorli misilillugu maannakkut isiginnagaqassaagut uagut kalaallit imannarsuaq sammisannginnasatsinnik, tassa pupinnik maanna isiginnaalaassagatta. Pupiit tusaannaraangatsigit nerinissaat merserisarpagut. Allaat peroriartornitsinni toqunartoqartarnerat tusaamagatsigu attussallugilluunniit ilaannikkut merserisarpagut. Ilami aamma peeraluarutsigit siallilertussaasoq tusartaratsigu. Nunatsinni pupiit ukiuni kingullerni allaatigineqallattaalerput. Ingammik Thorbjørn Borgenip pupiit pillugit atuakkiaa assiliartarissoq soqutiginnittunut piukkunnarluarluni. Pupiit qallunaatut ingammik ilusertik malillugu ateqarparput: tragthat, slørhat, hjelmhat, aamma soorlu huusvamp, trawlhat, allallu. Kalaallisut ataatsimut pupinnik taasarpagut. Uagulli pupinnik sungiussimanngitsuusugut nalunannginnersiorlugit taamaallaat nerisinnaasarpagut. Nunattalu ilarujussuani sineriappasippallaanngitsumi qaqutigoonnginnerpaat ilaat tassaapput qallunaatut taasartagaat rørhatsinik. Pupiit sulluarallit. Taakku tamarmik nerineqarsinnaapput uullugit siallugilluunniit. Inuillu ilaasa uunneqanngitsunik nerinissartik allergiimik pisartagaat pissutigalugu sapertarmatigit ajoqutigisarnagit nalunngikkaanni aatsaat imaaliinnarlugit nerineqarsinnaapput. Pupiit sulluaqanngitsut taarsiullugu qullunniusallit kajorujuttunik qalipaatillit neriniarnavianngikkaakka uanga toqunartortalinnik ilaqarmata. Qullunniusallilli allat soorlu champignonit nerineqarsinnaasut nalunngilagut. Una soorlu atuakkat malillugit slørhatsinut ilaassagunarpoq immaqa. Aammami illinnanngivippoq, kisianni kusanaqaaq. Nalornigaanni tamakku attunngilluinnaraanni ajunnginneruvoq. Makkugooq ilaatigut meqqunut qalipaatigalugit pitsaalluinnartuupput. Aajuna takussavarput qanoq aamma illinnartigisinnaasut. Tassa rørhatsit arlaat taakku ilisarnaqaat, ataatungaa tassa sulluarpassuaqarami. Tamakkiusavilluni nerineqarsinnaasarpoq, kisianni taakku sulluaqqat immikkut kajorujuttumik qalipaatillit ilaannikkut uumasuaqqanit pulaarfigineqarsimasarmata ilaannikkut ajortunnguutilivissimasut piiginnarlugit ajunnginnerusartut oqaatigineqarluni. Qaqortortaali ingammik aggustip qeqqata siornatigut nerineqarsinnaalluartarpoq manngilaartillugu, maannakkulli aqiliulersimapput. Tassa tamakku qeritillugit sivisuumik qaammatit arlalissuarni pigineqarsinnaasarput. Tamanna nuna aqqutigisaq tassa pupiit nunaat orpigaluit assigiinngitsut suleqatigaluit naasaramik. soorlu aajuna. Tassa orsuaasat orpikkallu akornanni naasimasoq. Pupiit aappaloriuttunik qaallit, ataat qullunniusallit, ilaat nerisarineqartarput soorlu Kalaallit Nunaata pupia siggilasoq, Grønlands skørehat. Takuinnarlugu allanut mamaatsunut paarlaanneqarsinnaagaluarpoq. Tassani kimikitsumik mamassuseqarnera assingusunut allanut kimittuumik mamassuinnut naleqqiunneqassaaq qununngikkaanni. Tassa uku aappaloriuttunik qalipaatillit taakkuussangattakka Grønlands skørehat imaassinnaavoq aamma allaasut, tassami aappaloriuttunik qalipaatillit allanngoriartortarput pisoqaliartuaarlutik qaammariartuaartaramik aammalu panernertik pissutigalugu siggilalersarlutik. Tassa kisianni ilaat aappalaartut taakkununnga assingusut toqunartuunngillat kisianni nerineqarneq ajorlutik mamaatsunertik pissutigalugu. Una støvboltimik taaneqartarpoq. Pujualisunik taaneqartarunarpoq kalaallisut. Tamakku pisoqalisinnagit aamma nerineqartarput. Maannakkullu pisuttuarfigisatsinni tassa aamakku ingammik orsuaasat tassa tamakku akornanni pupiit naalluartarput. Tamaani aamma uumassusillit allat soorunami napilassaapput peqortut taamaalinerani amerlalluinnartut. Tassa ippernaqaqaaq suli. Tamannalu pissutigalugu ippernanik pisarniartartut maanna pissaqarlualerput soorlu aana Aasiassuaq. Pernarsimalluni. Aa. Takuat aamakku napittarput tatsillu tungaanut isigileratsigu pisarisai erseqqarilluinnarlutik. Tamakku ingasalluinnarput orpikkat akornanni ilaannikkut allaat aqqutiginissaat qulunartarluni amerlangaarmata. Maannali tassa nuna qiviagarput tarrajuusartuuvoq qulisimanera pissutigalugu kisianni qorsuulluni. Tassa nuna pissaqartitsilluartoq. Tamannalu pissutigalugu uumassuseqartut assigiinngitsut maanna pilluataarlutik nerisarput ilaatigut aallarnissartik sioqqullugu iluamik nerersuataarniarlutik. Tassa aaffarmi tamaani tuttut tamatuma missaani ingasalluinnarput. Maanili ungasianit isigisinnaanngilagut qanillillugit isiginnaalaarumaarpagut. Kussaat piaraat tamassa maanna septembarip imaalinerani aallakaalereerput. Tamatuma missaanili nerisassaqarluarput. Aanalu tuttu siulleq. Tuttut nujuartat. Tuttunik allanut naleqqiullutik immikkooruteqarluarput. Tuttut allat assiginagit takkajaannik timeqarput. Taavalu aamma allanut naleqqiullutik niukitsuullutik. Tassa tuttut allat soorlu Europakkunni uumasuusut nioqqortuujupput timiminnut naleqqiullutik aamma timaat naatikullaallutik. Taavalu aamma soorlu maannakkut qiviarutsigu inga takusinnaavarput qanoq niaqquni appasitsillugu ingerlagaatsigisoq. Tassami allat tuttut perroorpasittutut allaat pissuseqarlutik, histikkut ilillutik niaqqutik qutsissumik inissillugit ingerlaartarput. Tuttut imaannaanngitsorujussuupput soorlu tuttunik allanik nunarsuatsinni uumasuusunut naleqqiullutik nallorinnerpaarpaapput. Meqqoqaramik iluamik silaannartalinnik aammalu akulikitsuarakasinnik oqaluttuarineqartarpoq tuttup amia qanorluunniit meqqui assatsigaluaraanni takuneqarsinnaanngitsoq. Aatsaat soorlu meqqummik kapillugu immaqa. Tassa anguneqarsinnaalluni imaaliallaannarluni takuneqarsinnaanngikkaluarluni. Tuttut sivisuumik pangalikkaangamik allatulli kiaguttarput. Tupinnaqutaali tassa uagutsitut masattumik kiagunneq ajoramik. Kiaguttarput aalaq aniatillugu meqqumik akornisigut. Ingammik ukiumi tamanna takuneqarsinnaasarpoq. Tuttut pangalittut qulaat kingornatungaallu aalamik putsertarami. Issinnerusumi tuaviortinneqaraangamik saniatigut oqartik anillatsillugu kiaguffigisarpaat. Maanna qiviagarput tassa tuttut aqqutinnaavat asimi ingerlaarluni, soorlu ikaarfigisartakkat aalajangersimilluinnartuupput tuttullu aqqutaat ukiorpassuit ingerlanerini malunnarsarluni ungasianiit isigalugit allaat erseqqittarlutik. Tassa maanna aaffarmut qiviarpugut qussuup qinnguattungaanut, sialleraluartoq tamatigut tamaana seqinnerpoq. Mannalu maanna isigisarput, tassa tuttut ingerlaarfigisaqattaagaat isigisarpagut ungasianinngaanniit kisianni qanillivinneq saperlugit. Nuna tamanna orpiarpassuaqarpoq takivallaanngikkaluartunik. Saniatigullu orsuaasarpassuit aamma tamaannaapput ivikkallumi. Tamannalu aamma masarsoqarpoq. Taamaattumik tuttut aasaanerani neriniartagaat naammattorsuit tamaaniipput. Maanna assiliniarluta tuttunnguaq pangalittoq isigilerparput. Ullut siullerni tuttut anginngitsut uteqattaartuupput, ilaatigut ilisarisinnaasarpagut. Tuttunngooq nerrersuujunngillat. Assigiinngiartunillu amerlasuunik nerisaqarnissartik tuttunut allanut naleqqiullutik pisariaqartinnginnerullugu. Aasaanerani ivikkat ivigaasallu naasut sikkersui orpikkallu nutaaliaat nerisarinerusarpaat. Taamattaaq paarnat ukiakkut nerisarilluartarlugit. Ukiuunerani pallerit siillu isui nerineqartarput. Ingammillu aputip ataaniittut orsuaasat kukiffaanit nuisinneqartut nerineqartarlutik. Issuaavigaarput atuakkiortoq N. V. Holten nunarsuatsinni tuttut assigiinngitsut pillugit atuakkiorsimasoq. Nunarsuatta avannaani tuttorpassuit uumasuupput, angissutsimikkut assigiiaartuunngillat, ilaat mikinerakasiupput, ilaalli angisoorsuullutik, ingammik orpippassuaqarfinni soorlu laboratoriami uumasuusut. Tamarmik ilisarnaatigaat manumikkut meqqoqaramik takkajaanik. Aajuna alla taanna qaamanerumaartumik qalipaateqarpoq. Tuttut taamatut qimaagaangamik manngertukkoortillutik kukiffammikkut nipiliortitsisarput, taannalu suunersoq sivisuumik eqqartorneqartarsimavoq. Isumaqartoqalerporli kukiffaasa tunuatungaani ujallut saanernut kalluutaqattaarlutik taama nipeqartitsisartut. Aajuku anginersuit. N. V. Holten oqaraluarpoq tuttut perroorpasittuunngitsut, kisianni una isigalugu oqartariaqarpugut ila ajukkunnanngeqaaq. Maannalu Taseraarsup unnulersoq taamaalilluta naggataamik isigilaarsinnartigu. Maanna Nuup Kangerluata ilaanut allamut ingerlassaagut, aqqutaanilu nipit tusaasagut tassaapput Imeqqutaallat nipaat, tamaani Imeqqutaallat qeqertami piaqqiortut sunaaffa. Qooqqut maanna tassa isiginnaakkagut Nuup Kangerluata ilaaniipput, kangisinnerusumiillutik kapilillu tungaanut aqqutaani, aqqutaata qeqqata missaani. Maanna tassa isaariaatsit tungaanut isigaagut, qaqqaq ungataaniittoq tassaalluni nakkaavitumik pineqartartoq. Kuussinerlugu qummut majuarpugut. aqqutissagullu pigatta. Tamaani naasut suli Sikkersut naapitassaapput, soorlu uku niviarsiat. Maanna qummukareertualaarluta taava Qooqqut siornatigut savaatileqarfigisimasaata tungaanut qiviarpugut. Una qaqqaq tassaavoq qaqqarsuarmik pineqartartoq. Tassa taassuma ataani siornatigut savaateqarfeqarsimagaluarpoq. Manna nuna qutsilliartuaarluni aamma tassa suli naasuinnaaffigineqarpoq tamannalumi maanna tuttunit uumaffigineqarluni. Kujammut qiviarutta qaqqat tungujorartut tassaapput amerallu akianiittut. Tassalu una taseq tassaalluni kuersarissap kuuata kujalliup aallaavia. Ungasinnerumaartut kuanni qaqqaat tassani ersipput. Qajuttaa taama ateqarpoq una qaqqarsuaq. Nakkaagajuttoq. Oqartoqartarpormi ilaannikkut ullut tamangajaasa tusaaffigineqartarsimasoq nakkaarpaluttartoq. Uagullumi aamma naammattoorparput nakkaasorsuusoq. Kangiatungaanut qiviaraanni qaqqat uiuleriiaat. Taakku ateqartinngilakka. Kisianni qutsinnerusumik pigatta tamanna naasuusannerulerpoq. Taamaakkaluartorli suli naasunik Sikkersunit naammattuugassaqarpugut. Soorlu maannakkut uunga qiviarutta tassa pilut aamma orsuaasat pukkitsut tamaani naapput. Qaqqarsuaq taanna isigisarput tassa taannaavoq taasara qajuttaa. Aammakkulu tikiusat suli tassa taakku Sikkeqqapput kingulliullutik taakku nungukkiartortaramik. Una qaqqaq siumuinnaq qiviarutta aamma ateqartinneqarpoq qaqqarsuarmik. Tassa maanna suli qutsinnerusumik pigatta taamaalilluta alianaatsorsuaq isigilerparput pilullu aappalaartortaat pinnerluinnarput. Maanna qulerpiaanut pigatta ammut qiviarluta taamaalilluta takusinnaanngorpagut kuuit marluk imminnut kattuttut, tassa kuersarissap kuui. Taamaalillutik appalissumik imminnut attaveqatigiilerput, taamaalillutillu sissap tungaanut silinnerulaartumik kuummik pilersitsillutik. Tassa eqaloqarfiuvoq taanna. Alianaatsorsuugaluarluni naammattunik ippernaqarpoq aggustip qeqqata missaani. Aammakkut timmiarannguit ukioq manna perortut ilaat orpimmiutaq. Orpimmiutaaraq tamatuma missaani nipaalluinnalersimavoq timmiaaqqat qitivikkunnaarsimagamik. Manna orpimmiutanik narsarmiutanillu naapitsiviulluartuuvoq. Naasullu tamaani kuup iluani naasartut qaqutigunnginnerpaat ilagaat pallerit. Pallerit nuna atuarlugu naasaramik takuinnarlugit portusoorsuartut isikkoqarneq ajoraluarput, tassa kisianni meterit pingasut tikillugit allaat takussuseqalersinnaasarput. Taakkulu pilutaqarput angisuunik tipigilluinnartunik. Tassa tamakku nutaaliaat aamma tuttunit mamarineqarluartuupput, soorlu aamma siit kuup akiatungaaniittut aamma mamarineqarluartuusut. Tassa ammukaaleriartuaarluta maannakkut kuuk silissiartuaartoq maanna saneqqullugu ingerlaarpugut. Sissap qulaatungaanut pigatta narsaatsiarujussuit naaffigineqarput pilunit aamma orpikkannaatsunit. Ilami naasut assigiinngitsorpassuit maanna inerittunik ulikkaartut, paarnat, kigutaarnat aammalu kimmernat tamaani naapput. Tassa aamma tuttunit mamarineqarluartut. eqqarsuaq qeqqaniippoq. Nakkaajuttoq talerpiata tungaaniilluni. Maanna silagilluinnalersoq qaqqarsuup tungaanut isigaagut angallamminngaanniit. Tamaani sissap qulaatungaani qanga sissattoqaasimasut quleriiaarlutik takuneqarsinnaapput aammalu ippissuit, tassa sermersuup tunuariartornermini kuunnermini qimatarisimasai maanna erseqqarilluinnarput. Kuersarissap tungaanut qiviarluni aamma taakani qaqqarsuaq erseqqippoq. Taanna qanorpiaq ateqarsimagaluarnerpoq. Sermersuup aqqusaarsimasaa una iluseqarpoq nalunanngivissumik, tassa taassuma qaavaninngaanniit assiliugut. Maannalu aamma inerittut allat ilaat tassa piaqqat. Una tassaavoq Naajaaq. Kangerlunni naajaat amerlalluinnarput, aggustip ingerlanerani takullattaarpagut. Maanna uleruloorsimalluni tinikkiartulermat una nerisassarsiorluni sissamut mikkiartorpoq. Seqineq sakimmineraluaqisoq tassa pukkiliartulersoq qaqqarsuup ataani. Naasut allat naammattuulerpagut, tassa aamma taakku naatitat fyrinik taaneqartartut aammalu grannit aammalumi allat assigiinngitsut tamaani misigigutitut naatinneqarput. Qooqqut savateqarfitoqaata kangiatungaani qulaatungaanilu orpikkat akornanni. Ilaatigut avannamut naaffissamik killerpiaani naasuusut nalunanngilaq, tassami ilaat iluatsippallaarsimanngillat, ilaalli portussissartik immaqa angoreerlugu ukiut tamaasa qorsooqqissuupput. Nissiup kuua. Tassa avannamut kajumikanneq isigaluni taama isikkoqarpoq. Taamaanerani eqalui allanngulereersimapput.